Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi munyi ku aku ngelama tu, aku tetap datai becherita kita, tetap datai merindang kita. Anang entu irau, kita ke agi bisi duduk ba ruai aku dia. Taja penda ulih ngenataika mayuh cherita tang seagi agi nadai penanggul ke enda ulih diseliah, aku sigi bisi ngenataika siti tauka dua cherita ngagai kita dalam sehari laban ba dua iti channel tu. Enti iya siti reti iya dua iti siti ba channel tu siti ba channel aku ke besai nyin. Nyadi pulai ngagai cherita penatai aku ke pagi tu ba Panggau Pengingat ka nampung ke kita cherita Panggau ba tusun ke 15. Nyadi tusun ke 14 nyin kemari. Kitai sama bela ninga cherita Panggau deleka ka aku nangka. Panggau baru udah mujur bala sida iya ngalahka rumah uba, rumah ke panjai ke ditemu sida. Nyadi tu ukai rumah ke orang ke ka digiga sida iya tu. Nyadi ke batang iya orang ke digiga sida iya endang sigi chaling. Tang sida nyau tekena ke rumah uba tu kenu ku cherita. Nyadi rumah uba tu udah angus laban sida iya. Mayuh mega munsuh ke mati udah alah laban sida iya dia. Tang dipelaba ke sida sigi agi bisi murah ke mayuh lari laban rumah ke ditunu nya tadi. Nyadi bala sida chaling nya tadi pan nyau begulai enggau orang ke rumah uba ke lari nya tadi. Iya ke lari. Nyadi sida ke mati, mati meh nya betegaring dia. Nyadi kenu ku cherita digumpul sida bala sida ari tuai rumah Bunsu, sida tuai rumah Suyung, sida tuai rumah Majit begulai enggau sida ke ari rumah Lunchai enggau rumah Nyawin nya kenu ku cherita. Bebaik ke pala iya ke ulih sida ba rumah uba laban mayuh amat mayuh orang dia. Bela bisi magang sida iya. Bela bulih magang. Nyadi enda meh mayuh bisi meh menua igi tauka meniga igi siko ke ulih sida dia. Bisi meh nya. Laban sida tu mayuh deh. Nyadi kenu ko cherita pemulai sida ari endur nya gaga amat meh sida iya. Nyadi kenu ko ngira munsuh iya ke sigi digiga kumbai sida udah ulih. Laban rumah nya ke panjai tentu nya bisi dia pia deh ko tang munsuh nya iya ke digiga sida iya empai ulih nya agi idup. Chaling taja pan bisi ngenatai kediri kia tadi tang iya sempat rari sepi utai nanda alah iya ulih ngangau ke bala ngemai rari. Nyadi bala iya lari begulai enggau bala ke rumah Chaling ke rari tadi kenu ku cherita. Nyadi taja pia. Gaga meh bala sida tu ke pulai laban mujur ngalahka rumah ngemayai nya. Panjai rumah nya. Aaa kenu ko cherita maya nya sida ke pulai laban ke udah chukup gaga. Sida tu tadi bela bebaik kepala magang. Nyadi kitai bela nemu menua sida tu nadai sama ke begulai tu tadi deh. Sida pemulai sida tu. Orang nanga Naman ke ari tuai rumah Suyung, orang rumah Majit ari Seduku, rumah Bunsu enta deh ari Lipat bela pulai nuju menua diri empu. Nyadi pemulai sida tu kenu ku cherita. Bela bulih pala magang. Nyadi pia mega bala sida ke ari rumah Nyawin nya orang pulai ngagai nanga dia kin Kapit enda penyauh nya. Nuju menua diri empu meh. Nyadi kenang sida tu lebuh ke begulai ngayau enggau panggau tu amat manah meh utai ke pengingat sida iya. Amat patut panggau tu berita amat pemanjai rumah ke dalah sida iya tak enda berasai ngelaban orang dia. Taja pen bala kitai bisi tingkil tang rumah nya ulih lingkup laban kitai. Enti ukai orang ke. Ditulung antu tauka berita baka panggau enggau kitai. Pelaba aku ukai mayuh nya kitai tinggal. Dek meda pemayuh pemanjai rumah nya. Pia ku sida bekenang nya tadi. Nyadi nyungai badu sida bekenang ke nya. Nyadi leka kitai sida bekenang ke nya. Nyadi diatu sida iya nyau bela datai ba menua diri empu magang-magang. Nyau udah terengkah ba menua diri meh. Kenu ku cherita nyadi ba menua sida Panggau din. Balat endar agi bekachau ke pangan diri laban angka sida munsuh ke besemak enggau sida Panggau angka nemu Panggau tu udah mindah kini tauka bisi orang bukai tauka bisi tali barut ke semak menua sida nya madah ke orang ke beberita tegal iya ke kala dinga kitai mati tang nya ulih idup baru. Udah nadai dia pia deh ko. Ari nya kenu ko cherita munsuh lalu bisi nguji ngiga bala sida panggau ke menua sida iya kia. Tinggal sida nadai tau kenu ko cherita tang meh nasib sida tu salah rumah ukai rumah panggau ke diserang sida iya, iya nya. Rumah Lunchai. Nyadi bala ari Rumah Lunchai nya tadi agi mayuh ke tinggal dia deh. Tang taja pia sida iya Rumah Lunchai nya enda angus ulih retan ke sida iya dia laban munsuh ke nguji ke iya nya enda menya nyala mayuh kenu ko laban orang ke Rumah Lunchai nya ke bisi enggau sida belaban. Angka nya ka ngaga kayau anak menya deh. Nyadi ulih tan ke bala orang ke tinggal dia kenu ko cherita Rumah Lunchai nya suba. Enda nemu nama bekeni ku chara sida nyengetan ke iya tang meh munsuh nyau ngerari kediri. Pia deh ko. Enda mujur munsuh ke ngarah ngalih ke iya. Nyadi rita sida tu ke dikayau munsuh rumah lunchai nya dikayau munsuh, munsuh enda mujur nyau lari ke ngayau sida ke iya nyau. Nyelekai nyelekai kia nyelekai kia. Nyadi amat pama orang rumah tu ukai semina orang rumah Nyawin aja ke bisi orang Tegal berani pia deh ko. Orang rumah Lunchai pan bisi orang bukai ke semak nya pia deh ko. Nyadi ukai entu te enggau patut enggau betundi bansa orang tu pia deh ko sida iya. Enda entu alah laban. Nyadi ko kitai kumbai kitai siko panggau aja orang ke berani kering orang ke enda alah bunuh udah mati idup baru tang bisi ga orang bukai. Pia deh ko sida nya bekenang bekenang ke orang ba menua nya orang ba nanga dia mayuh orang kering orang ketegal pia deh ko iya laban meda rumah lunchai nya enda ulih alah ke munsuh. Kati ku enda munsuh ke mansang kiya suba mimit laban ka ngaga kayau anak. Laban sida nemu rita Panggau tu nyu udah ngulu ke orang ngayau. Kumbai sida nadai mayuh meh orang ke tinggal di rumah. Ari nya sida ka ngaga kayau anak tang salah rumah tekena ke rumah lunchai, orang ba rumah lunchai nya agi mayuh orang nyadi sida enda mujur ngerari kediri. Nya nemu orang dia agi mayuh. Aa baka nya ku nya tadi ukai ketegal nya kering nama. Baka nya utai ke nyadi amat amat. Nyadi kenu ko cherita malam munsuh nya tadi enda puas ati laban salah sida iya empu. Utai ke datai kiya suba patut nya bala mayuh kitai. Pia deh ko begumpul ke ka kitai ke ari ulu nyin ngerap menua rumah sida nya. Nadai sida bangat tan deh. Pia deh ko nyadi suba kitai ka menua tiga iko aja. Pia deh ko sida nya. Nyadi kenu ko cherita amat sida tu tadi laban ke ngasai kediri enda puas ati. Sida iya lalu begumpul baru kenu ku cherita. Laban suba amat silap, salah deh, tubuh mimit aja ka ngaga kayau anak. Nyadi kenu ku cherita tu keterubah sida iya ka ngalah ke menua ngena kayau besai sekali ngagai rumah sida Panggau pia deh ko. Tang sida silap ukai rumah Panggau ke laban sida enta deh, rumah Lunchai. Nyadi nama deh tau begumpul ke engka sida bala sida ke bisi ba dundung menua sida dia lalu baum ka ngalah ke orang ngagai nanga dia kia kenu ko. Nyadi maya nya bala sida iya ke ba nanga dia dia nadai menemu orang ke ka ngalah ke sida kia laban sida semampai senang ati. Udah munsuh ke ka ngalahka rumah sida iya enda mujur lalu ngelarika diri. Gaga sida tu. Kati ku enda gaga enti orang enda mujur ngalahka kitai enda pia iya. Nama kitai lalu niki idung kitai ka besai. Nya rita kitai datai kulu kili deh. Tang utai nya ukai ketegal sida kering. Enda tau entu digaga ke endar. Nya tau enda besedia. Nyadi nama deh. Kenu ko cherita bala munsuh nya udah begumpul sida alu mupuk baru. Sekali tu meh sida spare pia deh ko. Angka sida iya enda tetemu ke kitai enti iya mayuh bela mayuh besatup. Empai temu meh nadai ga bala sida ke bangat kering ke bisi dia deh peda. Pia deh ko. Nyadi maya nya. Panggau nadai dia laban ke nyau nurun ngayau. Tang meh diatu Panggau udah bisi pulai ngagai rumah sida kia, rumah Nyawin. Ukai rumah Lunchai. Rumah Nyawin. Kenu ku cherita. Nyadi Panggau ke datai dia lalu ninga berita utai ke ditusi orang ke ari rumah Lunchai, rumah sida iya bisi dikachau munsuh. Tang meh munsuh enda mujur Panggau pa senang ati ninga bisi ga orang ngetan ke rumah nya dia. Nyadi bisi enggau begulai enti baka nya ngetan ke menua ukai semina rumah kitai aja. Enti nadai enggau besaup enggau betulung ngetan ke menua nyadi menua kitai ka dalah ke orang. Tang nasib meh nya munsuh tentu jera. Pia deh ko Panggau enggai kitu paman sepi utai udah enda alah. Pia deh ko Panggau. Nya nya utai ke ba ati Panggau. Enda nemu utai ke ba ati munsuh. Ngumbai munsuh enggai kia laban ke udah enda mujur salah. Salah nya. Laban suba mimit orang. Nyadi nama deh sekali tu kenu ko cherita munsuh nya udah mansang semak ngagai sida laban tu de de nama ngambi ke nyamai agi cherita ne ngambi ke jampat agi de munsuh nya udah ka ngenatai kediri ngagai sida kia. Kenu ko cherita nya udah semak deh. Nyadi. Kitai nyu ngenang sida Panggau ke baru udah pulai ngayau pan gaga mega sida Panggau. Nyadi mayuh enda utai ke ngemai Panggau tu gaga. Gaga ke menua sida iya kira udah nadai orang berani ngachau laban rumah Lunchai udah mujur ngetan kediri. Gaga ke sida iya ke pulai ngayau orang rumah Lunchai pan bisi enggau tang nadai mayuh enggau. Sida iya kenu ku cherita bela bulih pala magang macham utai ke gaga. Mujur ngalahka munsuh iya ke. Ngachau menua sida ke sebelah lipat nya suba mujur. Kira mujur melaban sida enda nemu chaling kumbai sida iya udah nama nya. Kumbai sida iya udah mati deh. Enda nemu sida iya. Tang meh kenu ku cherita rumah ke dalah sida rumah uba ba. Nyadi diatu kitai nyau ngenang ke panggau ke diau nyu udah chukup gaga senang ati diau ba menua sida iya kira nadai utai ngachau. Nyadi maya nya. Malam, Panggau tu tinduk lalu mimpi betemu enggau antu gayu ke nulung iya. Nyadi, antu gayu nya madah ngagai Panggau enda tau enda bejimat, enda tau enda bejaga laban bisi ga utai ke ka nguji kita menua kita kiya baru. Bejaga meh kita Panggau. Nyadi orang nya ukai entu sengapa ke sekali tu Panggau. Orang enggai ngajung tubuh murus. Kengka orang ke ngayau nya orang ke kemulau, orang ke ka ngalahka menua, orang ka ngalahka bansa, orang ke bisi utai ke dikena. Nyadi enti dek nadai runding panggau mati kita laban orang nya. Laban siko ketuai sida iya dia. Nya enda ulih dipantap enggau duku enti deh nadai utai bukai kena deh ngakal kena deh ngelaban iya. Pia deh ko. Nyadi iya nya liat. Pia deh ko. Antu gayu nya bejako enggau panggau. Nyadi kenu ko cherita antu gayu ke madah ngagai panggau nya orang ke liat iya ke nama Muyau. Enda tau enda bejimat deh. Enti deh besatup enggau orang ke nama Muyau nya. Nyadi rangkal iya kurang lebih enggau dek panggau. Tang mia nya liat, aku enda nemu bekeni ku nulung dek laban aku nadai kebal diberi ke dek. Tang semina aku ulih meri dek utai ke dipadah ke aku suba. Tang nadai agi peluang dek udah tu. Sekali tu enti dek mati, mati terus dek panggau. Pia dek ko. Antu gayu nya bejaku enggau Panggau. Nya. Nyadi Panggau tu lalu mupuk tusah ati Panggau dani iya tadi deh. Laban peluang iya ke idup baru nadai agi. Sekali tu aja deh peluang iya. Enti iya mati sekali tu abis meh nya nadai ulih pulai idup baru. Nyadi dani iya tadi iya lalu bejaku enggau apai enggau indai iya madahka sida ba menua nya anang kelalu gaga ke diatu laban aku bisi betemu enggau orang ke sigi selalu nyaga ngidup ke aku ngelama tu iya nya madah ke menua kitai tu ka dikachau orang tang enti aku mati sekali tu apai indai angka tan nadai baka ngelama tu angka enda ulih pulai baru angka nangka iya meh kitai betemu. Nyadi sama meh kitai bela bejaga ngambika utai nya enda nyadi ba kitai. Pia deh ko Pangau bejako enggau bala apai indai enggau sida ke dia meh nya. Nyadi orang dia nyu nemu sida serumah laban dipadah ke Pangau. Utai ke beketu ngan nyadi enda dipadah ke iya laban tu berat bisi utai ka nyadi ba sida dia. Nyadi pia mega kenu ku cherita Panggau tu tadi lalu bejalai merau ngagai rumah sida Lunchai madah ke menua sida iya nya enda entu nyamai ke diatu agi bisi orang ka ngachau enti nitih ke mimpi dipadah orang ngagai iya pia deh ko. Nyadi sida ke ba rumah Lunchai enda entu pechaya laban sida iya udah meda munsuh ke ka ngalah sida suba enda mujur lalu ngerari kediri. Enda patut nya berani kiak baru pia deh ko. Huh. Laban sida nya udah lari. Tang mimpi Panggau tu enda bula laban Panggau tu dipadahka antu ke nulung iya. Tang penyalah antu tu kati ko antu gayu nadai kebal kini. Iya semina ulih meri Panggau nya ulih mati sampai tiga kali. Tang Panggau udah dua kali udah mati. Nyadi enti iya mati baru sekali tu nadai peluang iya idup. Nyadi utai ke ka dilaban iya kitai bela nemu nya muyau. Nya siku ari munsuh Keliat ke nguluka orang ari Rumah Iput datai ngagai menua sida kia. Tang ka napatka rumah ke dalih sida suba kena mujur kumbai sida Rumah Panggau. Nyadi sida iya mansang kia nyu udah semak enggau rumah kenu ku cherita sida iya ngetu endang baka selama. Nyadi Rumah Lunchai laban ke enda pechaya ke utai baka nya. Deh padah ke Panggau, sida enda ngering diri. Kenu ku cherita, laban kebuah sida enda ngering diri, nadai patut munsuh berani ngachau kitu agi. Pia deh ku orang rumah Lunchai enta deh. Nyadi nama deh, ari malam kenu ku cherita, munsuh laban ke merau te. Enda nemu dini enu sida iya belalai, kitai nemu sungai enti iya ba nanga dia. Sungai nya enti nya bisi endur sida belalai enda nemu ni pemesai sungai nya kitai. Tang meh sida tu ulih ngelalai kediri ba perau nganti maya ke chukup endur sida niki ngagai rumah. Laban rumah ka dalah sida munsuh tu udah temu. Sida ke dulu ke ditu ke enda mujur ngerari kediri sida. Nyadi te nya tu enda enggau kenu ko orang ke ari rumah Iput nya bala ke ari rumah bukai suba ke enggau sida kia. Nyadi sekali tu orang rumah Iput debai sida iya. Nyadi ba rumah Iput nya orang ke nama Muyau nya keliat enda alah laban orang kenu ko. Nya nama deh kenu ko cherita Muyau nya suba bisi rajut enda kebal iya nya rajut nya. Enda nemu nya beri sapa beri sapa tang iya nya main tangkin te ke dikena. Nya pama Muyau udah ngena nya Muyau sigi nalah pantap pia deh ko. Nyadi chukup maya kenu ko cherita dia ma. Selalu orang ngalah ke rumah endang sigi dini hari bala orang ke ngalah ke rumah. Nyadi maya ke dini hari nya bala sida muyau nya tadi lalu ngiring bala iya bekayuh ngagai nanga masuk ngagai sungai dia lalu niki ngagai rumah sida Lunchai kia kenu ku cherita. Nyadi laban endang sigi maya ke udah chukup orang ke rumah Lunchai pan nadai besedia laban enda pechaya ke mimpi Panggau nya. Nyadi nama deh rumah sida lalu ditunu orang. Nya. Nyadi meda puting berayau rumah udah angus, dia meh tuai rumah sida iya jampat enda ga. Lalu bepangkung ke tawak neh nya iya. Au bisi tawak. Pangkung, pangkung begau. Nyadi maya nya kenu ku cherita, pangkung begau udah meh mangkung ke tawak nya, tawak nya lalu tikau ke tanah kin laban rumah ke angus. Nyadi orang ke ba rumah Nyawin nya sigi semampai besedia belama ninga orang ke bejaga enta deh. Sida lalu begerak, begerak sida serumah. Madahka pangkung begau bisi ba rumah sida Lunchai pia diko laban sida iya ke besemak dia rumah Lunchai meh nya tadi. Dia meh sida ke ari rumah Nyawin nya tadi bala sida Panggau lalu nurun magang bebaika perengka kena sida ngayau mantu orang ke rumah Lunchai nya. Nyadi datai sida dia orang ke rumah Lunchai nya kenu kerita rumah nya sigi udah angus. Ambih meh tang sida iya agi bekestap bepantap sebelah tengah laman nya. Nyadi kenu ku cherita mayuh bala orang rumah Lunchai nya ke rebah laban bala sida Iput laban Iput tu siku ari munsuh ke liat nyadi dipantap sida iya penda ulih kenu ko. Nyadi nyebedar sida bepantap ngelaban nya. Nyau bepantap meh sida sepagi pagi nya deh nemu laban hari dini hari deh rumah nya udah angus enggau sida belaban dia. Nyadi bala rumah Nyawin nya pan mayuh ga ke udah mati tang iya ke agi idup endang sigi agi bisi ga. Nyadi kenu ku cherita ba rumah Nyawin ga rumah Lunchai. Orang ke rumah Nyawin lalu datai dia hari pan nyau udah nyau semak ne enggau enggau kerebak tawas kenu ku. Nyadi sida ke datai dia tadi lalu nyamai ne nyau udah dipeda terang munsuh. Iya ke belaban enggau bala orang ke ari Rumah Lunchai nya. Nyadi kepuas iya sida iya malik nya baru bala ari Rumah Lunchai bisi tepeda ke bala sida Panggau datai mantu sida kia nya. Nya baru sida bisi nyamai ati ko. Tang bekeni ko orang ke Rumah Lunchai nya mantu sida endang sigi udah mayuh mati laban orang ke benama Iput nya tadi. Orang bukai ulih meh laban sida tang Iput bendar enda sida ngelaban. Nyadi kenu ko cherita. Nyadi meda nya keliat lanchat Panggau lalu nyatup nya. Iya nemu ni ngelinting orang ke kering agi iya Panggau tu laban iya sigi orang tegal kering deh. Iya mansang ngagai Iput. Nyadi belaban meh seduai Iput. Bala munsuh bukai bela belaban. Nyadi enda ibuh kenang kitai orang ke bukai ke belaban nya. Diatu kitai nyu ngenang Iput ke belaban enggau Panggau. Nyadi Iput nya kenu cherita udah hari dini hari tadi nya ke bepantap ngelaban orang dia. Enti iya kitai ngapa tu udah lama lelak seput udah deh nengeli iya tang miput tu agi agi kenu ko agi tan nyadi pangau nibuh kira laban ke baru datai dia sigi agi regas. Pangau tu enda belaban enggau orang bukai iya lalu ngelaban iput nya. Nyadi kenu ku cherita tu bepantap mih enggau iput iya nemu nemu iput nya liat laban udah dipadah ke ukai iput liat. Muyau-muyau nemu muyau nya keliat. Laban udah dipadahka antu gayu ke enggau iya betemu. Iya lalu ngelaban muyau saru kitai nama Iput nya tuai rumah sida iya. Nyadi Iput nya belaban enggau orang bukai ke dia meh. Muyau nya iya ke belaban ku iya. Nyadi bendar seduai muyau nya bepantap kenu ku cherita enda meh telih ke pangan diri. Ukai ukai enda telih ke pangan diri. Nyadi. Panggau tu enti kena telih enda tekena ke pangan diri. Nyadi muyau tu selalu kena. Nyadi panggau nya enda kena laban ke agi regas agi bungas agi laban iya ke baru datai. Nyadi muyau tu lama udah bepantap dia nyadi ka pepedih iya mantap orang ke lanchat baka panggau nya deh. Nyadi enda lama udah nya kenu ko cherita lebuh maya ke nguji mantap tudah panggau. Dia Panggau laban angka Panggau tu ke nemu ku untau kini. Lalu nepas ngetis duko iya nya. Kenu ko cherita angka nya ngena lengan kini. Nyadi lalu teleka duko tudah muyau ke kena ngelaban Panggau tadi. Enti Panggau nya kena sigi telih Panggau nya pantap tang Panggau nya lanchat ari nya duko iya lalu tebeleka. Panggau lalu ngambi duko iya nya lalu tikau ke panggau kai kin nya nama deh terengkah dedai nama nadai duko ke tudah muyau deh nyamai meh panggau belaban enggau iya kenu ko cherita seduai nya. Nyadi seduai nya ke belaban nyu betangkap udah nya laban bela enda ngena duko nyau betumbuk betangkap bibat enggau pangan diri. Nyadi iya bibat kurang lebih seduai iya mua. Kadang-kadang muyau ari atas, kadang-kadang muyau ga ari baruh. Seduai pantap. Nyu bebelat seduai ke tebing ai kenu ku cherita. Laban tulang panggau tu endang sigi agi tegal ge ari ari muyau laban iya kira baru ge nyadi muyau nya udah lama. Nyadi maya seduai ke terengkah dedai kenu ku cherita. Muyau nya tadi lalu ari baruh udah nya. Nya nama deh lalu derendam panggau dedai. Laban panggau tu nemu iya nya sigi enda alah pantap. Manah agi rendam sekali pia deka runding panggau. Nyadi panggau lalu ngerendam muyau nya. Muyau lalu nadai gaya derendam dedai. Nya kenu ku cherita nyu lama nyu berebuk idung tudah muyau tadi enda bedangkat ke panggau. Sida ke datai agi agi bepantap din. Kenu ko cherita. Iya meh udah nyau lama kenu ko cherita nadai berebuk agi idung nya baru Panggau malu manjung ngangkat ke muyau nya. Nyadi angkat iya muyau gantung iya bai engkechit ke atas kin baru. Nya iya madah. Udah. Raja berani sida iya udah dengah aku tu iya. Pia deh ko. Nyadi bala munsuh ke. Bukai nya tadi kenu ko cherita meda muyau nya ke nyau udah mati laban laban panggau sida iya lalu besedia ka ngerari kediri neh ka ngerari kediri. Nyadi pengelari sida tu enda sama laban dini ulih pama utai lari bisi lari kulu bisi lari kili laban udang ke dikarap sida iya muyau. Udah mati laban Panggau. Nyadi iya beberap bibat bepangka bekenya sigi anang sida ngelaban Panggau laban tulang Panggau tu sigi kering. Tang enti bepantap Panggau tu kenu ku cherita ka telih enti iya kena tang maya lanchat muyau tu tadi ukai alah bepantap alah bibat. Lalu direndam dalam ai. Nya pemati muyau tu tadi. Enti bepantap enda ulih laban muyau tu liat. Pia deka cherita tu ditu. Nyadi maya nya kenu ku cherita Panggau lalu ngengkahka bangkai muyau ba tengah laman orang ke rumah Lunchai dia. Dengkah ke iya. Bangkai muyau nya dia, dia meh tepeda ke rajut ke ditangkin muyau nya. Nyadi tentu tu ngasuh mensia tu bangat tak enggai telih da pantap. Pia deh ko iya. Nyadi iya lalu muka rajut nya lalu dibai iya pulai rajut nya. Nyadi kenu ko cherita rajut nya tadi. Lalu ditangkin iya, kena iya. Pemesai tubuh seduai iya amat kurang lebih nyadi chukup rajut nya ditangkin iya. Kena iya dibai iya tadi deh. Nyadi maya iya ke ngena rajut nya iya enda sengaja ka nguji ke nya tauka enda ka nguji ke nya maya sida iya ke mulai kediri. Dia meh mal kitai laban pama ngena utai betu sigi bisi aja utai ke ka nguji. Kenu ku cherita, bala iya ke enggau iya nya tadi te enda mukai-mukai sangkuh nya bai iya teterap lalu ngulu tudah panggau sangkuh iya lalu ngena rusuk panggau tang panggau nadai geledi laban nya udah ke nangkin rajut nya. Ari nya panggau senang ati diatu iya udah ngasai kediri bisi kebal lalu bisi pengering. Bisi ke kena iya ngelaban munsuh kenu ku cherita. Nyadi Panggau tu udah bisi kebal diatu. Nyadi kebal ke ulih iya nya kebal muyau tang utai ke nyadi ba Panggau tu kenu ku cherita kebal tu ukai iya sebarang kebal. Nyadi iya tadi enda nemu nama penti. Utai ke tau enggau utai ke enda tau dikereja lebuh iya ngena rajut iya ke ambi iya ari munsuh ke alah laban iya nya tadi. Enti bepantap sigi amat enda alah muyau nya tadi. Tang nya alah rendam iya. Tang iya ngena nya aja laban iya udah meda nya kebal meh nya liat iya laban sangkuh ke udah ngena iya nya tadi maya sida ke pulai enda nelih ke iya. Tang kenu ku cherita. Udah nya ke dibun iya rajut nya nyau lama kelama nya dibun iya pendiau iya tadi nyau majak lain selain pendiau panggau tadi. Nyau baka ke macham utai nemu kadang nemu bejaku kediri panggau tu kekadang ngereja bisi utai kena tentu panggau tu. Nyadi sida dia irau meda iya laban kebuah irau panggau tu kering. Nyu kebal diatu. Nadai berani orang nangkap iya. Iya nyu baka ke gila deh. Kadang-kadang enda menuku te keriang lingkang baka nya. Nyadi nyu lama kelama kenu ku cherita laban iya ke ngena utai kena temu iya penti. Nya meh enti nya ukai beri orang ke kitai sigi enda tau dambi. Taja pa orang nya bisi kebal bisi rajut. Enti dinangkin iya dik enda nemu penti dik tetap bulih penusah laban nya. Panggau beduduk ari nya tadi iya lalu gila. Kenu ku cherita. Gila lalu terus mati panggau tu nadai pengujung. Udah iya ke bulih kebal dami iya ari muyau nya tadi. Nya rajut-rajut nya rajut. Nyadi laban kitai kena nemu penti iya. Nya kebuah anang ngena kebal orang enti ukai diberi orang kitai laban nat penti iya tuan enda nemu. Nyadi cherita panggau ambih ba tusun ke 15 tu iya. Laban iya nyudah mati ditu. Nyadi chaling nya tadi lalu empai ulih orang aku enda nemu nadai tampung tu peda aku. Kira engka nya laban tu tadi de de kerebak de kerebak kerebak aku sepiak sepiak nyadi debai aku ke ujung sekali tadi nyadi mati. Panggau tu tadi cherita perambih tang chaling nya ke digiga sida suba orang ke selalu ngachau orang ke sebelah. Menua lipat suba lalu empai ulih sida laban sida nyu bulih orang ke ba rumah uba enda nemu engka bisi orang bukai kini begiga ke chaling nya ila laban ba berita panggau tu nadai engka nya aja. Nyadi peninga cherita kitai ke benama panggau tu kira ambih nega tu nyadi enti sema iya agi bisi tampung. Enti sema iya bisi iya kini ngiga tauka turun iya sapa kini orang ke ngalih ke chaling tu ila ba cherita bukai uhh dia meh kitai uhh nusi iya baru ka tang ba panggau tu laban tu nadai nadai kitai nadai orang agi tampung iya tu iya udah mati ditu. Tang cherita chaling tu iya ke selalu ngachau orang kelipat kin angka bisi orang bukai. Ngelaban Chaling tu ila. Aa nyadi aku enda nemu dia nyadi tang cerita panggau naka tu aja. Nyadi terima kasih ngagai kita ke semampai duduk ba ruai aku dia. Arap kita gerai lalu mujur dalam semua pengawa. Nya aja terima kasih peninga.